doic, yie Liuz Zanv tov zueiz yie mbuo orqv lomh nzoih nyei jiu tong doic ih hnoi naaiv oc. Orqv, mienh muoz-doic, meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Nor orqc, se gorngv meih mbuo maaih qangv oix heuc daaih caux yie gorngv waac nor, naaiv orqc, i nyei mborqv dienx nyei nzaangc oc. 200 50 120 27 00 58. Naaiv orqc, weic mbuo hietc laanh yiem hietc bung nor, hietc bung lungh fai hnangv nor gorngv nyei zeiz nyei orqc. Nor hnangv naaiv nor mbuo nyei ziangh hoc maiv doix, maaih ziex nzunc mienh muoz-doic heuc daaih nor, benx nyei lungh muonz zanc nyei bueix jienv njormh mv nyie gaengh nyie nor, za'gengh yaac tov zuiz haic. Fai maaih deix meih mbuo heuc daaih, yie yaac cuotv mingh zoux kong mi'aqv, yaac tov zuiz gauh aqv. Orqc, nor gauh camv jiex nor gorngv mienh muoz-doic mbuo heuc yiem meih mbuo nyei njiec aanx orqc. Njiec aanx cingx daaih heuc nor, gauh haih maaih qangx duqv gorngv waac. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv diuh nzung mbuo guv hoqc haiz jiex daaih naaiv se wuov, Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux orqc, naaiv diuh nzung gorngv muangx Ziouv nyei waac nor, ninh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Haaix dauh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz? Maaih haaix dauh haih yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong? Ih hnoi naaiv orqc, mbuo aengx oix duqv muangx fin-saeng gorngv taux mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv se mv zeiz gorngv kungx mbuo laaic duqv hnangv, fai mbuo hnamv gorngv mbuo sienx hnangv. Mv baac orqc, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux zorng-zengx naaiv aqv, hnangv haaix nor haih benx duqv nor, dangh mbuo aengx muangx fin-saeng gorngv porv jienv naaiv mingh orqc. Naaiv se benx Meiv Guoqv fin-saeng, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Meiv Guoqv fin-saeng ninh mbuo njaaux yiem wuov jiu-baang, mv baac mbuo lomh nzoih haih duqv caux jienv wuov Meiv Guoqv nyei jiu-baang lomh nzoih nyei daaih muangx gunv mbuo yiem haaix gengh nyei laengz zingh haic Ziouv. Ziex nzunc nyei mbuo haiz fin-saeng maaih deix ninh gorngv deix Meiv Guoqv waac, maaih deix ninh yaac gorngv deix Taiv waac. Naaiv orqc, laengz jeiv nor, ninh gorngv 100%, 100%, 100% nyei a'leiz se 100 gouv. Nor maaih deix mbuo sienx mienh naaic, mbuo sienx deix maiv sienx deix. Orqc, mbuo hiuv duqv ninh mbuo nor, mbuo sienx gauh camv. Se sienx 100% fai sienx 100 gouv se sienx nzengc. Dangh mbuo oix duqv haiz fin-saeng gorngv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux zoux zorng-zengx, mbuo zoux jiex zorng-zengx nyei fai? Nor maaih deix mbuo hnamv daaih, ov, yie mv duqv zoux jiex zorng-zengx, yie mv duqv mingh bieqc wuov gorngv wuic nyei dorngh wuov mingh tengx mienh zoux zorng-zengx. Nor orqc, naaiv nor yie naaic gaax mienh muoz-doic, meih mingh jiex wuov cing-jaa yinh yiem wuov leiz-baaix dorngh, dongh wuov fin-saeng tengx ninh mbuo dorng jaa wuov, meih mingh jiex nyei fai? Se gorngv meih mingh jiex naaic aqv, meih se mingh zoux zorng-zengx bun ninh mbuo orqc, gorngv ninh mbuo i dauh se duqv gapv wuonh wuov nor. Orqc, zoux zorng-zengx nyei jauv se maaih camv nyungc zorng-zengx nyei. Gauh camv jiex nor zorng-zengx dongh wuov yiem hungh jaa nyei jauv wuov naaic gengh nyei longc jienv haic. Nor naaiv aqv, Ziouv nyei Singx Lingh zoux zorng-zengx se zorng-zengx naaiv gengh nyei longc jienv haic. Hnangv haaix nor longc jienv nor orqc, mbuo nzoih daaih koi mbuo Ging-Sou yiem wuov da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'luoqc mingh taux 13 orqc. Naaiv hoc dauh fin-saeng gorngv nyei se Singx Lingh tengx zoux zorng-zengx, zoux haaix nyungc zorng-zengx nor orqc. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'luoqc mingh taux 13. Mbuo lomh nzoih caux fin-saeng doqc liuz muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'luoqc taux 13 yiemc. Yesu Giduc daaih ninh maaih wuom caux nziaamv zoux ziangh hoc. Maiv daan maaih wuom hnangv, maaih wuom yaac maaih nziaamv. Singx Lingh ganh zoux zorng-zengx gorngv naaiv se zien aqv, weic zuqc Singx Lingh ganh yaac dongh zien leiz. Hnangv naaic, maaih buo nyungc zoux zorng-zengx, maaih Singx Lingh, maaih wuom, maaih nziaamv. Naaiv buo nyungc zoux zorng-zengx doix nzengc. Baamh mienh zoux zorng-zengx mbuo yaac sienx nyei. Mv baac Tin-Hungh tengx ninh nyei Dorn zoux zorng-zengx, ninh zoux zorng-zengx yaac gauh hlo. Haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv zoux zorng-zengx. Aengx doqc nzunc, haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv zoux zorng-zengx. Haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh, ninh zoux bun Tin-Hungh gorngv nyei waac maiv zien, laaix ninh maiv sienx Tin-Hungh tengx ninh nyei Dorn zoux zorng-zengx nyei waac laaix buonc nyei orqc. Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Da'nyeic, yiem da'juov yiemc mingh taux da'ziepc yiemc, Singx Lingh tengx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux zorng-zengx. Mbuo aengx mangc nzunc Ging-Sou. Baamh mienh zoux zorng-zengx mbuo yaac sienx nyei. Mv baac Tin-Hungh tengx ninh nyei Dorn zoux zorng-zengx, ninh zoux zorng-zengx gauh hlo. Haaix dauh, muangx longx oc, haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv zoux zorng-zengx dongh naaiv aqv. Haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh, ninh zoux bun Tin-Hungh gorngv nyei waac maiv zien, laaix, muangx oc, laaix ninh maiv sienx Tin-Hungh tengx ninh nyei Dorn zoux zorng-zengx nyei waac. Laaix, muangx longx oc. Dongh naaiv aqv. Hnangv nor ih norm hnoi mbuo benx bouh-tong mienh, dongh mbuo buangh zuqc sic fai, mbuo heuc zaah baeng fai, maaih ziex nyungc fai, mbuo yaac zuqc maaih mienh tengx mbuo zoux zorng-zengx gorngv naaiv ninh gengh maiv duqv dorngc. Naaiv aqv, ninh gengh dorngc mi'aqv fai? Mv baac Singx Lingh tengx mbuo sienx Yesu mienh zoux zorng-zengx, dongh wuov ndorm zinh nziouv hmuangx naaic tengx mbuo naaic. Ninh tengx mbuo zoux zorng-zengx bun mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac, dongh mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, mbuo muangx Ging-Sou nyei ziangh hoc naaic, Singx Lingh tengx jienv mbuo, mbuo haih muangx duqv zien doz Singx Lingh aqv. Mv baac yiem naaiv ninh gorngv taux mienh zoux zorng-zengx mbuo yaac sienx nyei. Hnangv nor yie gorngv yietc i ziex nyungc bun mbuo buatc, dongh mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc naaic, oix zuqc ndongc haaix zungv oix zuqc maaih i dauh sin-hlen mienh zeiz aqv. Yiem jienv sin-hlen mienh aengx maaih fin-saeng tengx mbuo gapv huon naaic, haaix dauh tengx mbuo zoux zorng-zengx? Bun cing deix i dauh sin-hlen mienh yaac bun cing gorngv ninh mbuo tengx jienv zoux zorng-zengx, mbuo gengh duqv gapv huon aqv. Fin-saeng yaac gengh zoux zorng-zengx gorngv gengh duqv gapv huon aqv, fungx nzuonx bun yie code liuz aqv, code mborqv jienv yienx mbuo oix longc mingh maaiz duqv aqv. Se gorngv mv maaih naaic nor, saanx yaac mv sienx mbuo haaix nyungc. Mbuo zoux cuotv sic daaih maaih naaiv mbuo heuc zaah baeng fai ตำรวจ daaih taux, mangc gaax maaih evidence nyei fai, meih gengh buatc naaiv nyei fai, maaih dauh i buo dauh gorngv zien nyei gengh hnangv naaic cuotv, ninh mbuo yaac sienx mbuo nyei. Sienx mbuo nyei oix zuqc maaih zorng-zengx. Mv baac yiem naaiv, Singx Lingh tengx mbuo zoux zorng-zengx aengx gauh hlo, aengx gauh longx jiex. Hnangv nor aengx gorngv mengh baeqc deix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih ziangh hoc nor, yie oix orn hnyouv mbuo doqc Lomaa Sou da'betv zaang da'yietv taux 17 yiemc benx doz-leiz. Singx Lingh yienx dorh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei maengc. Dongh wuov mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo leih go Tin-Hungh, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, nziex maaih ziangh hoc mbuo kuonx hnyouv jiex, maaih ziex nyungc mbuo laaic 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 naaic, mbuo haih laaic dorngc. Mv baac mbuo maaih ziangh hoc mbuo bun Singx Lingh dorh jauv mbuo, mbuo se gengh sienx Singx Lingh dorh jauv mbuo naaic nor, mbuo nyei hnyouv naaic gengh haiz kuh yiem gorx. Mv gunv sic hlo maaih orn-lorqc fai mv maaih orn-lorqc fai ndorm zinh nziouv hmuangx naaic, mbuo ganh haiz mbuo caux Tin-Hungh naaic haiz nitv jienv kaux jienv, haiz maaih buonc caux Tin-Hungh jiu tong naaic, hnangv gaax Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem nor wuov, mbuo maaih nyungc maengc nyei fai? Ndorm zinh nziouv hmuangx naaic mbuo se gengh maaih norm qangx caux Tin-Hungh jiu tong nyei fai? Mbuo gengh bun Singx Lingh dorh jauv nor, mbuo maaih camv nzunc nyei mbuo gorngv, Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex aac, yie nyei Die aac. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo heuc, mbuo daux gaux ziangh hoc, mbuo se gengh haiz jorm hnyouv gau, haiz bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, haih daaih tengx mbuo, yienx mbuo. Gauh camv jiex ih hnoi naaiv yie buatc mbuo zoux domh mienh, mienh liemh jienv yie ganh, mbuo nyei fu'jueiv gengh zoux bun mbuo gengh nyiemv gaux aqv. Hnangv naaiv yie oix orn hnyouv mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou liuz tov njiec, bun Ging-Sou nyei waac yienx mbuo, Singx Lingh yienx mbuo, haiz mbuo ndongc haaix nzauh mv baac Singx Lingh caux jienv mbuo yiem nor, mbuo haiz yiem duqv nyei, weic zuqc Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem, Singx Lingh tengx mbuo zoux zorng-zengx oc. Yiem E^fe^so Sou da'yietv zaang 13 yiemc gorngv aengx gauh mengh jiex aqv. Tin-Hungh nyei yienx naaic nqaapv jienv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh naaiv. Tin-Hungh nyei Singx Lingh naaic benx zorng-zengx, ninh oix nqaapv jienv yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaic, ninh oix dorh jienv mbuo mingh, oix dorh mbuo, yienx mbuo nyei maengc ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai zoux haaix nyungc fai mingh mingh daaih daaih fai sic hlo sic faix fai naaiv aqv. Tin-Hungh nyei yienx oix nqaapv jienv mbuo dingc zinh yiem jienv mbuo nyei maengc. Liuz aqv, mbuo ganh naaic mv maaih dorngx cai. Yie aengx gorngv nzunc, aengx laaic nzunc aqv. Naaiv Tin-Hungh mv tengx yie lorqc, naaiv haiz mv zien lorqc, meih maah! Maaih ziangh hoc mbuo guaix mbuo nyei doic, maaih ziangh hoc mbuo guaix hungh jaa, maaih ziangh hoc mbuo guaix naaiv guaix wuov, mbuo haiz za'gengh haiz meih naaic maiv zuqc lorqc. Mbuo maaih gorngv nyei. Mv baac yie hnangv naaiv sienx. Yie sienx gorngv Tin-Hungh gengh 100%, Tin-Hungh nyei yienx gengh daaih dingc zinh yiem mbuo. Se gorngv mbuo gengh nyiemc zien nyei sienx, goiv hnyouv muangx ninh nyei waac. Yie sienx yiem naaiv Ging-Sou nyei waac 66 buonv naaiv benx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo doqc mangc, se gorngv mbuo longx samx mangc, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac 100%, ninh mv gorngv-baeqc duqv mbuo. Mbuo baamh mienh mbuo ganh gorngv-baeqc duqv mbuo ganh hnangv. Hnangv nor aqv, yie oix orn hnyouv nzunc mbuo oc, aengx zaah nzunc mbuo nyei maengc, mienh muoz-doic aac. Zaah mangc mbuo nyei maengc longx-longx zueiz jienv. Mbuo oix bueix njormh nyei ziangh hoc fai yiem lengh nyei dorngx fai zueiz jienv longx-longx hnamv zaah mangc dangh gaax yie gengh maaih Tin-Hungh nyei yienx yiem yie nyei maengc nyei fai? Zaah. Yie oix orn hnyouv mbuo aengx zaah. Zaah liuz aengx zaah. Se gorngv meih mbuo zaah mangc liuz aqv, haiz maaih Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem nyei, longx haic aqv. Longx haic aqv. Mv baac se gorngv meih haiz zaah liuz meih nyei maengc haiz namx haic, kungx laaic kungx laaic hnangv nor, yie tov mbuo suiv oc, suiv mingh yiem Tin-Hungh nyei bung, kaux Tin-Hungh oc, wuonv hnyouv yiem Tin-Hungh oc. Meih aengx lorz nzunc Tin-Hungh oc. Oix orn hnyouv mbuo orqc, gengh jienv haic. Tov Tin-Hungh tengx mbuo orn hnyouv mbuo oc. Da'faam, yiem 11 mingh taux 13, Singx Lingh ganh zoux zorng-zengx se doix nzengc aqv, benx Ging-Sou nyei waac fai benx Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv ninh gorngv Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Aamen. Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh. Yo^han fiev bun meih caux jienv yie, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc dongh naaiv aqv. Mbuo aengx zaah dangh mbuo gaax mbuo gengh maaih yietc liuz nyei maengc nyei fai? Hnangv nor aqv, se gorngv meih caux jienv yie naaic haiz maaih ndau wuov haiz wuonv hnyouv, ndorm zinh nziouv hmuangx naaic mbuo gengh haiz wuonv hnyouv yiem Tin-Hungh, gengh haiz maaih lamh dorngx kaux, gengh haiz bangc, gengh haiz wuonv yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo mv maaih dorngx cai aqv. Hnangv yie gorngv nor, mv maaih dorngx laaic aqv. 100% mbuo nyei Ziouv Yesu naaiv 100% aqv, corc aengx lengh caux jienv oc. Yie yaac sienx gorngv 100% Ziouv Yesu benx doz, benx baamh mienh daaih daic yiem baamh gen ndau wuov nyei, benx mbuo baamh mienh maaih orv maaih sin, maaih nziaamv maaih wuom hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih nor. Yie yaac sienx naaiv nyei. Yie yaac sienx Ziouv Yesu gengh daic yiem ziepc nzaangc jaax, jangx mbuo nuqv taux ba'gi yungh nyei nziaamv wuov. Yiem loz-hnoi naaic daaih gorngv jienv daaih mbuo mv bieqc hnyouv hnangv. Ba'gi yungh nyei nziaamv naaic nuqv taux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu zuqc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo lungh ndiev mienh. Dongh naaiv aqv, yie yaac sienx gorngv benx 100% baamh mienh, yaac benx 100% Tin-Hungh. Ninh oix zoux haaix nyungc yaac duqv nyei. Hnangv nor yie yaac sienx gorngv Tin-Hungh daic mingh buo hnoi biopv jienv ninh aengx nangh daaih. Ih zanc ninh yiem jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Yie yaac hnangv nor sienx. Yie yaac sienx gorngv Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn naaic juangc gong zoux, buo dauh benx yietc dauh. Hnangv nor yie aengx oix orn hnyouv mbuo nzunc, aengx longx-longx nyei mangc nzunc yiem da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'1 yiemc, mbuo aengx zaah nzunc aengx gauh ndo deix. Ninh gorngv naaic gaax haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Zaah gaax oc, haaix dauh? Yie fai? Meih fai? Gorx-youz fai? Auv fai? Nqox fai? Mbuo nyei fu'jueiv fai? Aengx zaah dangc. Se gorngv meih caux jienv yie zaah mangc liuz, yie aqv, yie benx Tin-Hungh nyei mienh. Yie longc nzengc hnyouv, longc nzengc zeix daaih lorz Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, haiz Tin-Hungh caux jienv yie yiem, yie maiv laaic. Yie mv maaih dorngx laaic yietc deix. Ging-Sou naaiv gengh zien nzengc. Yie mv maaih yietc deix laaic. Ging-Sou naaiv gengh zuqc nzengc 100%. Se gorngv meih nyei hnyouv hnangv nor sienx, yie sienx gorngv meih maaih buonc duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv oc. Hnangv nor aqv, nzormc zinh nziouv hmuangx mienh muoz-doic aac, oix orn hnyouv mbuo. Gengh oix orn hnyouv mbuo. Ih jaax hnoi mbuo leih go Tin-Hungh aqv, mienh muoz-doic aac. Lungh ndiev mienh baeng mbuo ndortv deic nyuoqc aqv. Lungh ndiev mienh dorh mbuo leih go Tin-Hungh aqv, mienh muoz-doic aac. Kungx maaih Tin-Hungh nyei waac, maaih Ging-Sou nyei waac dorh mbuo nzuonx daaih bangc kaux Tin-Hungh hnangv, sienx kaux Tin-Hungh hnangv. Ih hnoi tov mbuo zaah mangc gaax mbuo gengh maaih Tin-Hungh nyei yienx nqaapv jienv mbuo nyei maengc nyei fai? Yie aengx gorngv nzunc oc. M'juangc dorn, m'sieqv dorn, hlo faix, i hmuangv, horpc fim horpc eix, jiu-baang hmuangv doic, yietc zungv muangx Ging-Sou nyei waac yienx dorh mbuo, mbuo se gengh maaih Tin-Hungh nyei yienx nqaapv jienv mbuo nyei maengc nyei fai? Se gorngv mbuo gengh maaih nor, longx haic aqv. Se gorngv mbuo mv maaih, tov mbuo aengx zaah nzunc, longx-longx nyei zaah nzunc oc. Hnangv nor mbuo hoqc nyei se buo nyungc jauv hnangv, mienh muoz-doic aac. Singx Lingh se benx zien leiz. Singx Lingh yaac yienx mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zoux nyei sic. Wuom yaac nuqv taux Ziouv Yesu benx yungz maengc nyei wuom. Haaix dauh daaih lorz Ziouv Yesu, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Gorngv taux nziaamv yaac nuqv taux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu longc ninh nyei nziaamv zuoqc meih caux jienv yie nzuonx daaih, bun mbuo maaih buonc, bun mbuo maaih buonc fu-sux, bun mbuo maaih buonc juangc gong zoux, bun mbuo maaih buonc duqv Tin-Hungh nyei en, nzie mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv caux jienv mbuo dongh yiem. Naaiv yietc zungv nuqv taux Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo lungh ndiev mienh. Yietc zungv Ziouv Yesu hnamv mbuo, Ziouv Yesu korv-lienh mbuo, daaih daic weic meih caux jienv yie, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mv gunv mienh namx hnyouv mv baac mbuo mv dungx namx hnyouv. Mv gunv mienh mv zoux, mbuo yaac mv dungx namx hnyouv. Mbuo ganh jiez sin daaih zoux. Mbuo zoux jienv mingh taux mbuo nyei qiex dangx yiem naaiv baamh gen, zoux jienv mingh zuqc taux Ziouv Yesu daaih, laanh orn laanh nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh orn mbuo oc, bun mbuo maaih qangx juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo daux gaux oc. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv, ih zanc yie mbuo juangc jienv hoqc deix Ging-Sou aqc nyei. Ziouv aac, maaih camv nzunc nyei nziex haih porv dorngc, haih bieqc hnyouv dorngc, fai dongh muangx nyei mienh yaac haih bieqc hnyouv dorngc yaac maaih nyei. Ziouv aac, hnangv nor yaac longx yie mbuo oix sienx Ziouv Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih bun yie mbuo maaih buonc duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv lungh ndiev se nduov yie mbuo waaic sic hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev se nduov yie mbuo leih go Tin-Hungh hnangv. Ih norm hnoi yie mbuo leih Tin-Hungh go haic aqv. Ziouv aac, yie mbuo tov meih korv-lienh Ziouv nyei jiu-baang, bun yie mbuo aengx nzuonx nzunc daaih aengx lorz meih, aengx wuonv nzunc yie mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih juangc jienv fu-sux meih, buoqc zaangc meih, gengh maaih Tin-Hungh nyei yienx yiem jienv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih duqv fu-sux Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh orn hnyouv yie mbuo dauh dauh oc. Yiem Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Meih mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh jauv. Meih maiv dungx ei gorn nyei hnyouv hnangv zoux, baamh mienh maaih orn hnyouv doix-dekc Singx Lingh, benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mingh baaix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Naaiv oc, mienh muoz-doic mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi naaiv mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei hnyouv. Orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv maiv zeiz gorngv weic domh mienh sienx liuz mbuo ziouc duqv faaux tin-dorngh. Hnangv hnoi mbuo daic liuz mbuo duqv faaux tin-dorngh aqv. Fai mbuo haih faaux tin-dorngh duqv weic zuqc mbuo mingh zoux leiz-baaix, weic zuqc mbuo fongc horc deix, fai weic zuqc mbuo jaax-leiz. Zien-zien naaiv mbuo jiex leiz nyei jauv maiv zeiz tengx mbuo mingh tin-dorngh. Fongc horc nyaanh naaiv mv maaih haaix dauh haih dorh nyaanh camv nyei daaih fongc horc Ziouv, haih bun Ziouv Tin-Hungh dorh ninh faaux wuov tin-dorngh. Mv haih maaih ganh nyungc za'eix. Ziouv Yesu, gorngv Ziouv Yesu hnangv benx wuov diuh jauv se mingh Zaangc Diex wuov. Nor hnangv naaiv cuotv liuz, sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn. Naaiv orqc, mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn, leiz se mbuo yaac sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zien sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu, mbuo sienx gorngv Ziouv Yesu daaih daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, mbuo se zuiz-mienh. Orqc, mbuo mv dungx muangx Ziouv nyei waac, mbuo mingh sipv ganh nyungc. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo ziouc duqv benx Ziouv nyei fu'jueiv. Gorngv taux nyiemc zuiz nyei jauv, mbuo duqv sienx Ziouv Tin-Hungh daaih daaih, mv baac mbuo corc yiem naaiv lungh ndiev orqc, mbuo corc benx dauh pou-tong mienh. Weic mbuo benx dauh pou-tong mienh yiem naaiv baamh gen, naaiv baamh gen buangv nzengc zuiz. Nor orqc, mbuo corc maaih zuiz yiem mbuo nyei maengc, hnoi-hnoi nyei zuiz. Se mbuo hungh hec hnamv nyei jauv maiv horpc, hemx mienh ngopv gorngv waac doqc, naaiv yaac benx zuiz. Nor maaih ziex nzunc mbuo hnamv daaih zoux zuiz se mingh daix mienh fai limc mienh nyei ga'naaiv, hienx mienh, mv baac mbuo gorngv doqc mienh orqc, fai mbuo maiv hnamv mienh, naaiv yaac benx zuiz aqv. Nor weic naaiv mbuo hnoi-hnoi nyei oix zuqc daux gaux nyiemc zuiz, tov Ziouv guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Orqc, se gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc se benx zuiz, haaix nyungc se maiv benx zuiz. Nor mienh muoz-doic, tov mbuo za'gengh nyei zaah mangc gaax gorngv mbuo za'gengh maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv nyei fai? Gorngv mbuo maaih Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo maaih baengh orn hnyouv. Naaiv jangx mbuo haiz naaiv diuh nzung yiem mbuo nyei baaux nzung da'ziepc wuov, gorngv mbuo maaih Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv aqv nor, mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh jauv, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zaux. Naaiv se yiem wuov Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 16 mingh taux 26. Baamh mienh maaih orqv hnyouv doix-dekc Singx Lingh, benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Naaiv mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo corc haih hungh hec nyei zoux doix-dekc Singx Lingh. Mbuo zuqc bun Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Naaiv weic naaiv mbuo hnoi-hnoi mbuo zuqc daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo, bun qaqv mbuo haih borngz duqv hingh mbuo nyei aapv eix fai borngz duqv hingh mbuo nyei zuiz. Nzung nzamc gorngv se dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv. Hnoi-hnoi dimh dimv nyei ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei Singx Lingh, bun Singx Lingh dorh jauv, mbuo ziouc haih zoux duqv horpc Ziouv orqc. Nor naaiv diuh nzung hnangv nor gorngv, da'nyeic gorngv se, se gorngv Singx Lingh za'gengh zien dorh meih, ziouc maiv bun loz-hnyouv aengx gunv jienv meih. Singx Lingh dorh meih, meih hnyouv haih hnamv mienh, diev duqv yiem weic Tin-Hungh. Orqc, mbuo maaih Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo oix zoux weic Ziouv. Naaiv nor mienh muoz-doic, tov mbuo bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv orqc, sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaic. Mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv, mbuo ziouc goiv yienc jienv mingh. Goiv yienc jienv mingh hnangv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Mbuo duqv siang-maengc, mbuo goiv jienv mingh, zuangv Ziouv jienv mingh. Naaiv aqv nor, hnoi dongh wuov mbuo daic mingh taux ziangh hoc nor, orqc, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo nzuonx tin-dorngh se mbuo daic dangh qiex wuov, mbuo ziouc haih duqv buangh Ziouv, se Ziouv mbenc ziangx mbuo nyei maengc. Orqc, ih zanc mbuo a'hneiv bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo hnamv daaih mbuo mbenc ziangx oix mingh buangh Ziouv nyei fai? Yie orqc yaac tov hnangv Baulo fin-saeng gorngv orqc, tov orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo maiv daan gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh liuz, yiem mbuo nyei nzuih gorngv liuz baac aqv, mv baac mbuo oix zuqc zoux nyei hnangv haaix nor? Oix zuqc zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv nor orqc. Lomaa Sou 12 zaang, Baulo fin-saeng gorngv bun mbuo mengh nyei orqc. Baulo fin-saeng gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh meih mbuo. Yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic nor zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh nyei a'leiz se mbuo zorqv mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Tin-Hungh hnangv nor zoux. Ging-Sou aengx gorngv se, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zaux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Naaiv aqv, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, zien-zien nyei zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, goiv yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo zuangv Ziouv camv jienv faaux. Mbuo maiv zuotc naaiv baamh gen mienh zoux nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Ziouv, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei jauv hnangv naaiv baamh gen. Mv baac ih zanc mbuo maaih Singx Lingh, mbuo nyei maengc goiv yienc, goiv jienv mingh, zuangv Ziouv jienv mingh, mbuo ziouc duqv siang-nyungc zeiv nor orqc. Aengx Ging-Sou aengx gorngv se, hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh maiv daan gorngv mbuo hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh daic weic mbuo, mbuo a'hneiv haiz mbuoqc naaiv gaux, mv baac mbuo zuqc bun Singx Lingh goiv mbuo nyei maengc, goiv mbuo hnamv nyei jauv, mbuo ziouc maaih siang-nyungc zeiv nor. Ging-Sou gorngv orqc, se mbuo zoux nyei a'leiz, mbuo zoux nyei jauv, mbuo hnamv nyei jauv tiuv mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo hnamv zinh hnamv nyaanh, mv baac ih zanc mbuo hnamv Ziouv. Zinh ndaangc mbuo bungx mbuo nyei m'zing mangc naaiv baamh gen, mv baac ih zanc mbuo bungx mbuo m'zing mangc Ziouv. Mbuo maaih Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo ziouc hiuv duqv orqc Tin-Hungh nyei za'eix se haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo zoux orqc, yaac hiuv duqv Ziouv nyei dunh yunh nyei za'eix. Se naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo za'gengh nyei hiuv duqv haaix nyungc Ziouv Tin-Hungh a'hneiv nyei bun mbuo zoux nyei fai? Zeiz nyei mbuo gorngv, aengx yie hiuv nyei haaix nyungc dongh wuov longx nyei se Ziouv Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mv baac meih za'gengh zoux nyei fai? Se gorngv mbuo mv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo mv maaih dauh haih zoux duqv horpc Ziouv Tin-Hungh fai zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv naaiv mbuo qiemx Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih zoux ei Ziouv Tin-Hungh za'eix. Orqc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, hnoi-hnoi bun mbuo koi mbuo nyei hnyouv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo zoux ei Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc Ziouv Yesu mingh mbenc dorngx bun mbuo liuz, ih zanc Ziouv nyei Singx Lingh ceix mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc zuangv Ziouv camv jienv faaux. Orqc, Ziouv mbenc ziangx mbuo nyei maengc nor, Ziouv heuc mbuo se hnangv hnoi mbuo dangv qiex, mbuo ziouc duqv mingh yiem wuov zanc deix nyei biauv. Naaiv aqv, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Maiv zeiz gorngv sienx Ziouv Tin-Hungh weic oix bun Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, bun baengc longx, bun biaux duqv ndutv mienv hnangv. Mv baac orqc, longc jienv jiex se mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Naaiv orqc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, maaih Ziouv nyei Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv haaix dauh mv gaengh hiuv dingc gorngv meih za'gengh nyei maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv, gunv daux gaux ih hnoi orqc, mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aac, yie oix zipv Ziouv Yesu benx nyei Njoux Ziouv. Tov Singx Lingh bieqc yiem yie nyei hnyouv. Yie a'hneiv nyei fungx yie nyei maengc bun Ziouv, weic zuqc yie hiuv duqv yie se benx zuiz-mienh, maiv haih njoux ganh. Naaiv aqv nor, se gorngv mbuo hnangv nor sienx, mbuo yaac gengh nyei ei jienv zoux, mbuo yaac gengh nyei bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Maaih hnoi mbuo haih duqv buangh yiem wuov tin-dorngh orqc. Yie sienx dingc, yie hiuv dingc nyei gorngv, yie maaih Singx Lingh yiem nyei hnyouv zoux zorng-zengx gorngv yie se benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Maiv zeiz gorngv weic yie zoux kuv sic, weic yie zoux nyei jauv, mv baac weic Ziouv nyei en, Ziouv nyei Singx Lingh bun yie hiuv duqv. Se gorngv meih yaac maaih Ziouv nyei Singx Lingh zoux zorng-zengx, meih yaac hiuv dingc. Hnangv hnoi meih jiex seix liuz nor, meih duqv caux Ziouv yiem nor, mbuo lomh nzoih haih duqv buangh yiem wuov tin-dorngh se zaangc diex nyei biauv orqc. Hnangv naaiv diuh nzung yiem mbuo nyei Baaux Nzung Sou 172 gorngv, tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx longx haic. Se gorngv mbuo sienx duqv longx ziouc duqv buatc. Naaiv orqc, maiv daan gorngv guaix sienx hnangv, mv baac zienh nyei sienx longx orqc. Liuz naaiv diuh nzung aengx gorngv, Tin-Hungh zanc-zanc yiem wuov zuov jienv mbuo. Nor Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc zuov jienv mbuo, weic hnoi-hnoi nyei maaih sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh daic. Ziouv Tin-Hungh zipv ninh mbuo nzuonx wuov Ziouv nyei zaangc diex nyei biauv. Mbuo mv hiuv gorngv haaix hnoi mbuo daic. Se gorngv haaix hnoi mbuo daic, Ziouv yaac zipv mbuo. Naaiv aqv, Tin-Hungh zanc-zanc yiem wuov zuov jienv mbuo, ih zanc mbenc ziangx zipv sienx ninh nyei mienh nyei orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo yiem naaiv baamh gen se maiv lauh yiem dangh baav hnangv. Mbuo nyei biauv se yiem wuov tin-dorngh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh nyei biauv wuov yietc liuz nyei yiem orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh haih duqv mingh buangh Ziouv yaac laanh duqv buangh laanh yiem wuov tin-dorngh oc. Naaiv oix da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex laengz zingh mbuo camv haic nyei lomh nzoih nyei jiu tong ih hnoi naaiv oc. Tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx longx haic. Se gorngv mbuo sienx duqv longx ziouc duqv buangh. Tin-Hungh zanc-zanc yiem mbuo zuov jienv mbuo. Ih zanc mbenc ziangx zipv sienx ninh nyei mienh.